Tariwang. Di hutan ada macannya, di air ada buayanya. Ini kampung bukan sembarang kampung, di kampung ada palang pintunya. Jadi ada palang Ada palang pintunya, Bang. Ayo pengen lihat yang tukang Kalau cari malangin mau tahu, pintu, Bang. Ini gua keluarin, Bang. Lu unjukin punya lu. Bebek-bebek kan. Bang, kebo bule beranak bule mandinya di kali Semana. Lu pandang boleh, lu lirik boleh nih. Lihat, gue punya sedikit permainan. Nanti, Lah kemarin kayaknya main gundu. Musrik. Musik. Udah Bang, ini baru buahnya, ntar bijinya gue kasih. Oh, biji apaan tuh? Biji mata lu soek sudah. Jadi yang tukang malangin pintu, Bang. Bang, kereta api jalannya lurus sampai Tenang, Bang, jalannya muter. Kenapa waktu Jawa Raya jalan jurus jago abang badannya pada gemetar? Emang pada takut? Gue mana takut? Maksudnya? Belum makan. Sama. Nah, itu yang tukang malangin pintu, Bang. Nih, ayo keluarin tukang dobraknya. Keluarin, Ini, Bang. Bang. Kagak nyampe ya? Makan telur Iya. buat sarapan di kuali ada ikan pedang. Maksudnya, Bang? Jago ayah baru kata pelor ja kagak mempan kecuali di boda Bang. janda. Janda. Ini janda bener apa janda sengketa, Bang? Janda Emang sebelah. setiap kampung pasti ada wacannya, setiap kelebihan pasti ada kekurangan. Maksudnya, Bang? Jadi kita bukan permainannya gerakin tangan sebagaimana mestinya. Lo coba, Bang. Musik. Bentar dulu, Jus. Ini mau nggak gua lu, Bang? Tahan, Jus. Oh, gue tarik plastik. Ah, cukup. Ini baru batangnya, belum daunnya. Daunnya mana, Bang? Daun apaan kek? Bang, yang begini mah Bang karungan di rumah ayah, Bang. Suwe. Bang. Ada sebabnya, Bang, gua keluarin ya, Bang. Ini gue jawaranya. Oh, jadi kamu? Iya, sayang. Masih kamu ya? Iya. Ini aku lawan kamu. Bang udah lawin, lawin. Lawin, lawin. Lawan. Jago lu main kedip-kedipan. Bang joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo banyak tiang. Maksud lu? Jago bukan sembarang jago, biar kata gue jago kagak ada tandingannya. Belum ada tandingannya. Belum ada tandingannya, Bang ayam jago ayam betina. Ayam betina bentar lagi netes. Lu boleh jadi jago di mana-mana di sini macam-macam mau kepites. Kutu, Bang. Banyak. Lawan, Bang. Sembarangan kalau ngomong. Bang tok ame-ame belalang kupu-kupu. Ini jago mau diadu, ngomongin biar rame. Was! Gua galak aja lu berani apalagi gua kagak galak. Pegangan. Pegangin. Oh, pegangin. Ih, pegangin lagi. Kamu pulang aja. Wih, lawan. Mau ngaku gua lu. Kamu pulang aja orang pagi-pagi lu suruh berantem, belum nyarap belum apa. Hah? Ya mau kawin dia. Kami kan disuruh berantem. Lah, ah, kurang kerjaan amat ya. Lu mau ngasih juragan gua masuk apa kagak? Kagak. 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 Gua yang masuk. Lah juragan gua nggak dikasih masuk. Ya masuk gua, Bang, lawan dulu jago. Lawan dulu gua. Bang, udah ceperak gua tukerin lu bergerak gua gamparin. Bas, bas. Gue lamanya ya. Lah, yang muter siapa? Lu. Musola buat lu. Masalah. Oh, masalah. Bas, bas, bas. Ya, gila lu, ayo. Lu mau mana? Lu mau mana? Mana? Nih, tuh, tuh. Bas, bas, bas. Buat lu siapa? Masalah buat lu. Masalah. Bacot lu. Lu jelek belagu lu. Lah gua jelek lu aku lu suka apa? Suka-suka gue. Masalah buat lo. Masalah. Eh, tuh, bes, tuh, nih, tuh, nih. Ayo, bes. Ah. Kemana lu gemes banget sama gua? Mau gua lagi gregetan aja tadi. Golek gua mana golek gua? Golek. Lu mau siapa? Lu dulu. Ya mau apa? Bye-bye, Bang. Dari Saiful Jamil. Ya Amin juga ikut mundur, Bang. Gila belagu lu. Limbat. Kebalik. Oh. Tuh. Gimana tuh? Mirasi.